Hello, damtek maw, ZIUSA Youth Development Program panin ong muak ing. Tutung batch gukna man khinta ahih manin ah batch sagihna a sawt loin kipan ding cih ong theisak nuam ing. Hih Youth Development Program pen i theihsa mah bangin ah ZIUSA nuai-a om department khat hi-in, hih Youth Development Program i ngimna le lunggulhna ahih leh developed nation hih nading ahi zong Zomite picing le khantoh nading lunggulhna kinei hi. Tua ahih manin ah batch sagih a sawt lo a ong tung ding a, tua tawh a kisai tawm khat etbehna nei ni. Training pen kha thum sung sawt ding a, December kha panin maikum 2021 February kha ciang hi ding hi. Training sungah lesson 10 om ding a, kal khat in lesson khat ta ki-cover zel ding hi. Kal nih zomin kinei zel ding a, kal khat ta ki-off zel ding hi. A hun ding le a ni dingte pen US lamte a ding Friday, Saturday, Sunday nitak nai 8 panin nai 10 Central hun, Kawlgam lamte a dingin Saturday, Sunday, Monday zingsang nai 8 le lang panin nai 10 le lang kikal hi ding hi. Nang a ni thumin na lut kul lo a, nangman pen ni ni khat tel thei hi teh. YD training kah ciangin bangteng kisam ding hiam cih leh Zoom pan kikah ahih manin ah internet line kisam ding hi. A beisa in ah Kawlgam pan nih le thum bang hong tu a, a lem thei pen dingin kigel den hi. Zoom pan kikah ahih manin ah Zoom i app ahih kei leh Zoom i website tawh kilut thei hi. In training hun sungah Zopau kizang a, Mangpau basic theih ding zong requirement ah pai hi. Kawlgam ah age limit in ahih leh pen 14 pan 22 hi-in, US ah ahih leh pen 14 pan 25 ihi. Ahi zongin na kum in age limit khengva ahih kei leh a cing kei leh zong ong kisang kha thei ding ahih manin ong apply veve un. US a om mi khat ahih leh pen ZIUSA member khat ahi kul hi. Batch khempeuh ah lesson plan pen hih teng hi a, ahi hang batch 7 sungah lesson a kisam mahmah thak khat kibehlap hi. Tua pen personal finance hi. Sum le pai vai pen i mimal nuntakna hi ta leh kipawlna adingin zong a thupi mahmah khat ahih manin hih lesson thak ong behlap ung. Sum le pai vai lam hoihtak theihtelna neite pen nuntak nuam kipatna hi. Citizen khat i hihna tawh theih dingah a kilawm thu tampite, ahi zong a tamzaw in a kithei khol lo, tuate pen hong kitheisak beh in, hih program pen mipi hong tangsak mahmah program khat ahi hi. Hih tungtawn in ah minam vai ahi zong, politic vai ah ahi zongin, gam khangtote in bangci bang hi leu khangto, rule of law ci dan ahi zong, nisim a pongman a i zat ahi common sense le logical thinking te zong hong kisinsak ahih manin, hih tungtawn in a hamphatna le theihthakna tampi kingah hi. YD training ka kah manin US gam sung state tuamtuam a om khangno pilna sin laitakte tawh kimu kha ing. Sanglam tawh kisai thute le a theihhuai minam tangthu cih bang thute sin kha ka hih manin hih training ka kah khak hampha kisa ing. Youth development i thupitna khat ahih leh topic tuamtuam hong kihilh in, i thu theih khitsa thute zong hong phawksak kik in hamphatna tampi kingah hi. Youth Development Program ka kahna tungtawnin thu le pilna tampi sin kha ka hih manin ah hampha kisa mahmah ing. Thu ka sinte uh pen research bawlna tungtawn ah a kisin hi a, mite upmawh thu a kisin hi lo ahih ciangin ah tua zong hoihsa ing. Mihing khat i hih nak le common sense and logic neih ngiat ding a thupi ahih lam hih YD sungah kician takin hong kihilh hi. Common sense and logic a mun le a hun tawh kizui a thu ngaihsut theihna i neih nak le a dang thukhun liante, gentehna, rule of law, by law cihte tel theihna le zuihzawhna kinei pan ding hi. YD sung panin bang hangin gam khangtote khangto hiam cih upmawh thu bek hi loin research bawl khawmin ka kan khawm kha uh a, tua bek tham loin law cih pen gam mi makai khat hih ding le bek theih huai hi lo a, citizen hoih khat hih nangin a hoih bek ciang khat theih huai thu ahih lam tel le ka sin kha uh hi. A khat in ah US American te i education system pen deih penpen ing. Tua sungah high school sang naupangte a ding ahi zongin ah, college kapte a ding ahi zongin ah, kigente pen manpha mahmah hi. Tua bek tham loin ah democracy vai ahi zongin ah, rule of law te ahi zongin ah, history te zong, Zomi history te zong hoih takin ah kihilh ahih manin ah, siamsin khat hi thei ding a kilawm kituak khempeuh sinkhak ahih manin hampha kisa ing. Zomite le Mizote kikalah tension tawm na om kiuhkeuh zel dan hi. Bang hang ai tam? Nidang lai-in i pu i pate hun lai-in bang thu teng piang a, i gam sung, i minam sung, i kumpi sung hi ta leh biakna sung hi ta leh bang teng piang cih pen thei ngei lo bek tham loin zong tam ngaihsut ngei lo. Zomi history, i minam tangthu i sin ciangin hih thupiang teng tampi tak kimukhia thei hi. Ei Zomi tangthu zong tampi sinkha in, ei Zomite makaite i nasepna tuamtuam zong sinkha ing. Hih training sungah mi khat gam mi khat i hih nak leh gam khat a khantoh nading theih loh a phamawh hi, rule of law cih dan tawh kisin ahih manin. Tadin pau siam keng, hong ki-al nai kei ning ci kha kei in. Kei bang hileh YD ka ki-alna hangin ah ka tadin pau zong tampi khangto mahmah ing. Siapa le trainer te pen eite kisap bangbang hong huh dingin ah ready den uh hi. YD ka kihel manin mun tuamtuam a om siamsinte tawh fellowship nei kha ing. YD a kisin thute pen thupi thei le practical thei mahmah hi. Youth Development ka kahpihte tung panin ah ka thei nai lo thu tampi tak thei thak ing. Tua bek tham loin ah ka kahpih lawmte tawh thu kikupna nei zelzel ung. YD ah nong kihel nadingin deihsakna tak tawh kong zawn hi. Bang hang hiam cih leh YD tung panin pilna tampi kikhang in, thutheihna tampi zong kikhang mahmah hi.